Ортото сүгүрүйдээх Кылмытта Борис Дюшков Амма Төхүнүттэн Артем Дьяконов Кэбээйи. Онтон Артем Дьяконов икки сүктэргэ турбута. Онтон билигин Артем Дьяконов 103 кыайыскалаах инники күөҥҥэһэр. Борис Дюшков 30 кыайыскалаах төрдүстэһэр. Бориска билигин олох ыарахан хадаача диэххэ наада. Дөрө! Дөрө Артем ыраахтаатахха киирэн көрөр тохтоһох. Бастыҥ Ивана Артем Дьяконовка бэрилиннэ. Күрэхтэһиибит инники күөҥҥэһэр боотурдара. Эбэйил үксүгүнүн ыччата Артем Дьяконов 2 тыһыынча 25 сыллардаах Дыгын оонньуутун призера. Онтон Борис Жирков 2 тыһыынча 24-кэ иккис, 2 тыһыынча 25-кэ бастакы буолбута. Икки саха дэгит күрэһин спордун Артем маастардара. Дьяконов улахан уолаттарга туста үөрүөх диэххин, элбэх киһини ууларан турардаах. Командия хапсаҕай диэн хапсаҕай. Борис Жирков, Борис Жирков былырыыҥҥы Артем Дыгын оонньуутун Дьяконов. кыайыылааҕа, онон эмиэ Артем Дьяконов билигин биир баал ахсаанынан кыайылыйар. иккиэн даҕаны дьэ хайалара да кыайдаҕына. Бэрэ Икки сыл субуруччу Артем алта көрүҥүннүнэ инники иһэр. Обудай буоллаҕына дьэ быйыл хаһааҥҥытааҕар да үрдүк кыаҕа бэриллэн турар. Бэрэ Иббаһым дьэ Дьэ сытыы олохтуу сылдьаллар. Борис Жирков, Артем Дьяконов. Артем Дьяконов нар Борис Жирков, Артем Дьяконов. Да уолаттарга Хаҥытаартанаада тутулу буолла. Артем Дьяконов үксүн ыраахтан сылдьан үлэлээччи. Артем бэйэтэ хамнаныыларын олохтуур. Үрдээх түргэн туттунуулаах, хамсаныылаах Хамнаныыларынан кини Борис Жиркову араас кутталлаах балаһыанньаларга киллэртиир. Артем Дьяконов! Ударта кыйдырна! Кэбээйи Лүксүгүнэн оччото хапсаҕайа олус үрдүк таһымнаах. Борис Дюшков Амма үс эргиир кэннэ 132 киилэлээх таҕа көһөрүүгэ бэлэмнэнэр.